Үтекін болуын адықтабылақ, істәйчілер біт онына көрекчілер біде тәтім чағығар, әр құхын бері үлетін аға сәпірге сағалыр. Бүгін алтынне ақсыз күне, бұл сатыру тағыта аспыт үй бүт үйте. Сақар республикатын бірі бұтылысты батығар, бұл көуінна бұл қағайсты батығар, сәбет мұнығы болан асты, ол туғынан білген кәпсет еқпет. Сақабыт Сергер Пармысловой бұл кеме бірек санын контроллағын, улыстарға бұлчыттар оны балықсыттар опсыстуаларын сөргүті, оны бұлчыт ұты ете туғынаны кәпсетей болан асты, бігі студия ұтығар бүгін. Сақар республикатын бұлчыттарын оны балықсыттарын сойуын береседі әтілі Закира Петровна Иванова, оны Сақар республикатын экологияға министерствітін бұл қағайсты тұғар, оны ұраты қарыстанар Сиддерге департаментінің қаланы специалия Артур Васильевич Дмитриев келен олар. Өте өкін болын. Бігі аға сәпірбі телепенне 32-11-616, WhatsApp пыт нөмірі ағыз 9-6-14, төсі сүрбі ағыз, ағуын ағыз, оң ағыз телепенне нәрін, оңна WhatsApp-нан үйтігітін берін. Жа, бастынан тұрым бұл қа оңна бұл қағастыға тұғар сүбе, сәбет тұғынан Артур Васильевич кәпсеңді бұл қаған тәрілі бітай тұғы сұрлақ сұрқта ғылы дейді. Дарабаларын. Бұл сөбе совет бұл қағайсыватын кені, правительство кені, 2-9 сыллаққа тәрілі біте. Кені сүрін үлетеден рекомендательіне тоқта характердақ, тоқа самай бұл білеген тұрар қығалғалары бұл қағайсыватығы, бұл чүттар, оқыт пользователдер, әпшесіндес жүйлігер тұрар вопростары көрер планалы. Кені сылайы. Түйет үш заседанияны ұйтар, оны түйетті бесті бопыруы тұқтыр, оны бұл гос органлар үлелері неген наблюдателіне көрер. Оны әйте районнағы сәбеттері өтчеттатар, оны ұқыт пользователдері. Составығар председателінен обычна курирующий зампред правительство болар, білінген Беложеров Денис Георгиевич, заместителінен орган, исполнительді орган, бұл қайысты тұғыр аналлах білеген министерства, замминистра Дадохов Николай Васильевич, составқа обязательно ученайдар кирелдер, институт биологии, прикладной экологии кирелдер, тоқтар кирелдер, муниципальный образованиялар головалара, эти он на правительство муниципальной вопросы местного самоуправления департамент той на кирер обязательно общественный стар кирельдер общественный терлитлер общественный нектар охот пользователь кирельдер эти ник он на дирекция биологических ресурсов и особо охраняемых природных территорий кирельдер он эти основной заготовитель бытсахабул генеральный директор Мекирер. Эти левитин курдук сылга 3-4 муннях болар. Бұйылғы балаған дейін сүрбе 5 күнігер 2 заседаниятының ордулар. Онын эти левитин курдук 4 вопрос тұрды. Возрождение общества охотников рыболовов в районах республики Саха. Эти бастықы вопрос. Иванова Закира Петровна информация лабыта. И есть вопрос подготовки к промысловому сезону 2019-2020 год в Республике Саха-Якутия. Это Попов Анатолий Семенович, зам. Руководителя департамента охотничьего хозяйства. Он на Павлов Михаил Михайлович, Сахабул акционерного общества, генеральный директор информации Лавиттера. И есть вопрос о состоянии охотничьего руководства в Республике Саха-Якутия. Эти Закира Петровна, он на Борисов Юрий Петрович, охотничий клуб Баянай, эти именно питомник Тахтар, Сахалтен, был чуть-чуть тохтур, итер, хайство лахтар. Он это дюс вопрос, проблемные вопросы регулирования численности волков, и тем я Попов Анатолий Семенович, зам руководителя МУБИ, департамента информации Вербите. Эти вопросы, Антон Джулия Спиттеля, протокол так как будто задание туаннах Джон Норга Территлерга берели бите. Эти вопросы, Антон, эти люди тарлы вопросы сюда такка, значит, промысловый сезон боялга вон того, что сюрбе сэллага сагаланна, тюлях кенен был первый октябрь,
сагаланда эти промысловой булчуттар уже тыяга таккан бултусыллялар. Быйылгы сезонга, значит, илдаркан распоряжение нан квота лимит барытам аттамбыта, эти иштер боллахан эйленияга таях 2171 төбө, кулай 306 төбө, кыл таба 1774 төбө, туттас 1623, бючен 1616, чубуку 564, тынча 1600 төбө, кис 4 1617 төбө, бедер 12 штука. Ага. Промысловый сезон где-то хаблиген. Я хотел в основном эти кыллар барта любительской тоха бараллар. Таях тох вреха промысловый нам блиген кыл таба агаллар. Он на кис агаллар. Основной тоха. Значит, тоха кыл таба ситуация тен это хаблиген биене сахасиринер дюгер тюет улахан тюет популяция лах потантан. Лена Оленёкская, эти былырын улахан учет болбута, он только вот кардерде популяция туага состояние то ещё гей, а он тюет тынча тебе баревит, сундурун популяция это эти учета ры эдде болбута, ки тынча усылаха, блигин оценката чуть бесетте тынча тебе ля. Яна Индигирская, эти улаханник, тон кичан турар популяция, вот и кюсере тынча ден оценка лылдар, ученый дар, он на те кыл табата тюрден без тынча. Олен, эти был рынгу учет барбытнан связьтан, был квота вот улатты, тюсюр бебир тынча, сет тюсюс болла. Он на эти основной районнарга, эти Анабыр, Оляне, Жигам, Булун, эти Лена Оленёкская популяция на эксплуатации лыртохтарга, охот пользователярга, эти квоты обелинне. Ну, то в общем, состояние то еще где хосер, эти кыл таба. Киске, Антон, а мне состоя туага численность еще где хосер, ары туага квотата балырынгыттан кычата, эти кычабытын хазда причинета эти кошеп, вообще популяция бета нас улаханны кычабата была численна. Основном эти методика зимний маршрутный учет после промысловой ытылдар, эти охот пользователлер был улары быта, хаз участок ае туспа туах болбута, он эти кратык тухтан бердилер, сыйон орын бердилер бұйылақ, учетный рүлелерін. Те основной улахан онна тухтар, охот пользователлер, в том числе эти сахабул тенген, те каян тухта бақалар, те кратык кытчавы күрді болды. Онна тугынан заявката кытчаты, охот пользователлер тухтары. Те тон бағар сыйна тенген кытчавы на связьтен бұл мировой рынокка кискені. А так, вовсайнан, туға стабильная численная Оксана еще я блин там был что-то договор и интересен уже блин сезонга барта так остылар тох да лохан качах сух конечно эти промысловые булка Сәбеге аға сәпергілілі телепеумет 32 11 616 WhatsApp-ыт номері ағыз 9614 түсіз сүйтбі ағыз, ағуғын ағыз, уын ағыз. Дәрі бұл бір бастығы бұрғынан бұл бұт бұл ұлыстарға, оның районларға бұл жетторына балықсыттар обсыстоларыны үлетін сөргіті. Бұл ұнан тұқ ден бұғардығы, оның еті қайысқаға үлі қайдақ барары. Закеріп тұрмын. Вот был аспект совет муньягар как раз эти вопросы кордибит. Он был то общество лара улустарга, был четвертый хотрехин нахтерин инен ден темаларн тахтаты бит. Он на тон хургутен уле барен олускуиске варыдан хатан нехтен. Он на то были эдергел бухака херигерре был баха Россия гами был то общество лара уле литуралдар. Он на тон эдер эти идреден турит законга закон об охоте. Он на были эдергел был чут. Он на бо ход пользователь, который ахталла нас потах.
Олихин Валана, это не эти улаханетини киллери битен, бихиги, бевит сахават сиригерем, я там регион Наргемиебар, концепция развития охоты и охотничьего хозяйства один. Ордох поднахатанных тем был, но холобора был чуттар сюрин роллара, холобора был чут интерьерин, инген комискерге, а на трамблана были этергерлы. Булт общество, ол булт лицензия тереден тема был ухта, холобора инникей көлөнелі бітер бігіт ухалары, бітер браконерство да раз, он дейте ойурк бахараттан бахарын гарыгин үлелі хергейін, бартыгар кылы қырыстағынға булт чуту иханға эдер, булт чуту иити гэгэн үлэлэрэ ролу лухан болады бұл чыттарға. Бейгі де истәчвітер идді санатауын тілепе өмет 32-11-16-16. Алло, истәвіт. Алло. Алло, дырава. Алло. Бұл әді ағыт тұрапуңен. Бұл мәнеді ұқтуын білігі әрі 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 ә Тухнан это было бы себя спит от чего он на эти улахан кыл кылы кине хайир дете он на ачаным били огдана дельби тутан аксана на гаятор он на бу кыра кылга кис он на сагыл кыра кыллары хайир тон аксана бултахан аксана чуду ита киске сагылга тон сагылга этер диолог сагылы бултаа пуллар ди Дебилген кылгас токтолго барып, ол кенттен кепсетивитин салгыкпыт. Беги номер бит 32-11-16, WhatsApp номера 9-964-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 
Бүгін 6-ны ұй ақсыз күні Аптурынюк тәтім чағығыр әр қоғын бері өлетін салғыр. Беге аға сепергілілі өт, телепемет 32-11-616-та. Оны тәңе ватсапыд ағыз 9-6-4, 9-6-бағыз, ағылын ағыз, оңағыз. Беге бүгінгі бері бітігер сақабыт сергер промысылуай бұлттағын, бәріқ санын контроллағын, ұлыстарғы бұлчыттыр, оны балықсыттар, опсыстоларын өлетін сөргүті, бұлчыт ұтын ете туғынан кәпсәтәвет. Беге студия бітігер Саға Республикатын бұлчыттар, оны балықсыттарын сойуғын бәрсәдәтілі Закира Иванова, оны Саға Республикатын экология министерствітін бұл қайсытуатын, оны ұрыты Қарстаны сіздерге департаментің қылабына специалия Артур Дмитриев келен ғылжетті олар олар. Бұл нені беге істәтшевіт ұйытты, де бұл әе Ақсанын контроллағын, оны бері Ақсанын контроллағын тұғынан ұйытыдым беді де. Ағыр әлбәтеден әтілді? Әте, әдделіне бұл, біз Ақсаны әлбәті, саға серері бол батақ, әте барыта Сибир дәліне басты өкірдінден барыта әте вопрос тұрар. Біз онтан Россия үрдінден әте лимитируем әбіт, лицензияндан бұлтан әқтақ, әте әте лимитін көрдік әте лимиттақ, түгінші шүйістерден ағыз. Принципі, нормата кенеде әлбен шөп даған әте барыта лимит туғынан берілдер. Квотанда, были заявканда на ход пользователь Даркендерида. Джон Улаханда Кылас Атабат, эти бир оттюнен, эти сенатор Дугден Байла, хоть тынча, лицензия сената, разрешение сената, улин, эти заявка, толору, то, бери бит, например, департамент, ход пользователь Кордюрин.
Так, эти сезон камигарден, он тон эти нейлиня чугаир боллагана, оттур сирге, тугара сылгыны, шүйіні, табаны тұтар болдағына, әтеніне регулирование деген басқа берілдер, әте түргенік оперативіне берілдер, сигнал келді дағына инспекциеттен. Инспекция жоннар әте тұқты білдер яқтақтар, әзенің случайы, сразу в течение суток әте вопрос бұғарылдар. Онтын әтенің сабалқа кәлбет, әйлі населенный пунға кербет, әне әлі рөқтірін шөп, онна потом акт вынужден отстрелон ғорылдар. Кене, например, бо стакат улаханык туактачы биле аргалыктан такат а мен актир отон туахынгын үйнелегине этенде же син чугаыр эти тугу тутар, конечно, эти саңа төрө бит таяк таяк да табада туахтырына олорун сылгы отун туахтур олен этенде разрешение бетин беребит бирегулирование кене быйыл бу уже 2-3 такка решение таккан турар. Ол регулирование численности деген район айы бары тигер. Где-то ше пока отчеттарынан онтан эре такка бултанны. Нейле населенный пунктка эң келбит доктор. Бийка стачы бетерер. Алло. Алло, здраво, здраво. Здраво. Могу салдан тапна, себе горе горюш. Мен маннык дейін тұрақ тақпын. Тоқ вопрос тақпын, ана тұрақ. Холобурати туркем бади. Бо бурду така гадна шве бо. Холобура жоннор болла билген уже салара таймалара дисенге мен баратынлар болдулар бо. Эй боллагана бу бурду такан турк булар ий таккарам баратын бу дик шелор гут на шве. Мм. Онна боллагана турк тене тевинисе. Холобурати бере бере на хал бете. Бере бере билген бу күн нетвер бу усалдан дисенгер. Эти анны манны сыгылары бериете хэнэ на билингеттен уже оғыларын веретен бериете хэнэ элбэйте. Олы ем боллағаны ти эхэ дағаны, бюроға дағаны эшэндиэне күрғыла су дашны бейді, сылып хэ берек қанады жүйін. Бірі асуавынны бюроға ашчығына сайын боллағаны бүлі кэм бұтаты әнігінен бұланна бұлтуларға бұдан аддық боллағы жи. Ашчығына боллағаны бірі бұдан ағы жи. Наа орскотта кылыты беманны бу усалдан жүрсүнү бар. Бу анта такка берени теши бекке береди үйрөнү бултатып бала. Мм. Анан ити итинне кыта атаңга титинне ме болгон тоготун уран бу берен берени эр кудукна ата эр де бу вода. Балачча бул тургуна тиддик мишен же бери хатына деген себеп. Мм. Кеп, эденер. Это берега уважаемая республика Дунян, конечно, хоромню то улахан. Оли эти улог государственная политика, какие-то численное регулирование ден. Эти не альбах тох корольдер поддержка инген. Берену бултанга сезонга, во например, октябрьтен олуню егер дало то до хачах сух, любой ки булан бултончеп. Онтон эти ха сельхоз производителлеринген бары уже регулирования инген сылгыттарыгар табаттарыгар круглогодичный да лыктырышы көңүлү. Себептен тиди берин ултаңга тух көңүлленер көңүлленмет нималар деген билген кайдактары. Та вообще на эти берету нан кепшати барар боллагына мандык эти Иккетинче 5 жылдан бу республика биеха уже государственная политика курду болан турар. Эти регулирование численности волков, онда защита сельхоз животных ден. Үчүгө жылдарга биеха авиастрелинин тууналар эте. Онто билеген эти ары сыналанан 3-3 такка болду. Билем бир чаа бүттөлөк кенде. Ол эн эти хатчы суук болан билетин основной упор наземный токка болду. Так. Он наше биру лохан туго икетин чо того сыллахка биле химической тохтары туттары баппуттара Россия дүнен офсайна андай дүнен олен билеген биене тох тока на земной туттулар. Он хата бу сака сере турорсан эти многозахватывающие капканы ден көңүл бүппүтэ хата эти именно бирогоре атан кылдырга например кискенген уже туттулду батыл капкан
он тох республика бәтигер эти джон бултуру тох стимулирует дан хатчы көрөлдөр бир улахан бер отиретигер сүрбетинче бирок отугар 5 тынчаны төлөнөр эти ежегодно тохтан республиканский бюджеттен также тох көрөлдөр билген эти по итогам хасылай биеха конкурсы тылдар Максимов Ахатовет Максимов ден республиканский конкурс имени Максимова. Он ким самый эльбек берене болтабыт болчут. Он бригаделер олар день охотника эти сас награды на олар по итогам года. Ага. Он тон мобильная бригада ден корольдер биеха. Эти мобильные бригады, эти основной сельхоз, он тох районных габаллар, без алта бригада. Эти без устюету района, например, сальдан сигнал на бултур, он на сюрбе без эти район Айбар бригады, специализированная бригада. Лора мне были за сигнал на бултур, барандар тохтулар, булталлар. Биеха, стач ветерьер, алло. Алло, здорово, Лора. Здорово. Вопрос. Это... Элинагадыры Кореяка бүкітті бүрі отақтарының нағыз бәзіледі. Ёны топы татырыр, туы-туы-туы. Оны өтті оның етарығының, оның бір ұттақ бар. Отығы бұланы бүрі құдығы ұйар. Оларды күтші тұп құлады, қаттағы бұлар. Мақташы. Так, Ақсана де. Эти атын кыллары, например, сас хару дүнен били зимний маршрутный учёдня солунан тохтан агаллар. Эти ол кемге утуясытар. Онда бере ме били үйөрүнөн селдер болан эти учёт улахандык тохтабат. Агарын агаллар да улахан погрешностьтах кене. Ол эн басындан кене опросна анкетный методунан даганы бере даганы тохтур. Олин эти численные, конечно, улахан разные салах болады. Бес тыынчаттан он икки тыынча адылы манык тухтулар. Расхождение лахтар, инген раз методикалар. Олин билеген этинен сүбәстен үле барары турар. Россияда уже этин ела, республикада научно-исследовательская үлене заказтары вот бей вопсайнан. Те ахсаннага биология та хайдах төрүүрө хайдах доктурун тени научный институттар предлагайда конкурсная основана эйлигинин оолдору болот эле республика бүнөттө те берилех бүтүндө элех бидди. Себеп бул WhatsApp'нан итигир дороолор мен эрим булдуна нере жери кырар онно берилүр деп бу кеникемге республикаттан карчы келер Аллах улар ибат үлбетигинче аны Улустан келер олохта кытчан ер. Ман тух тиханы гыты, тухон нугы ол ехин бөрөлүн багарбат буула нерер. Усан эйти, хүрбет ынча диен, джонар ахана дайтар, джингар бу хиринен хаджан бул турга агаях тилет итине, джон. Итинне хорох улуста бәйлері хайыр битте, биндек бүлчу индек бөрөлі бүлчуттарга бәйлері, бәйлерін қатчыларыттан тух. Бәйлерін фондалырттан стимулирование. Ата тенне тух диен. Эти бу хүрбет ынча диен, кит ынча тоғыз сыллақы бұйлақ, да? По-моему, дүрбінен. Эти, бұ ставка тұрбыта. Эти ставканнан, то, конечно, білеген горюче продуктыңын ғаран, эти тоқтаты, же устарел дек қосап. Эти республиканский бюджеттен калер. Онтон, икі стугынан задачаны тоғден тұрыр бұттыр. Тон, барта республиканский бюджет ұйыммақ кәйен. Конечно, муниципальный районнар, әлбәқ район, эти... Табалах, Сылгылах районнар, онну тыынчаны төлүлдөр, муниципальное образованиялар, Усияна бар, Горнай, например, Бытантайдар, Эгендер. Онна өсө кайсы эме төлөтчү. Эти кайсы, конечно, беш тыынча бетер биле Убааннан, Тугутунан деген тоқтан, Табаннан тоқтан эме төлөлдөр. Анан сен эти Улахан районнарга алдан деген району көр, например, болчу сен стимулланар, оту-оту беш тыынчаны алалар. Бартохолбан. Антон, конечно, вопрос турар. Эти илтумэнгэ эгэн турбута эти вопрос. Эти бу республиканская өттүн латындарарга. Оту тэгэн тэгэнча. Билеген эти не дальше кирэн бардахпанда механизма. Эй гиттен улар яхта. Бу бюджетный кодекс бут улар ян. Сыллағы бюджет бут улар ян.
эти урод операторынан территуттар бит операторына катчы барар эте. Эти, например, конкурс ККН в основном эти Пушная Якутия ден тасаха болту структурата. Он сылларга тохтата билеген хатчы Эйлгиттен департамент биологических ресурсов и опыты онан барара болу. Эйлгиттен. Китинчи сюрбес аллахтан. Эти бюджет бутулар ян, статьята улар ян калла. Эти субсидия ден болбат уже мероприятия кирехта бюрокенигар. Эти механизмы облиген разработкала насальдар. Почему эти кулуры ары кайеди улаты ден сабаглахан бадды? А то да улеляс атыгбет. Статья-то уже бейтен тузылуга совпалать. Бюджет кайдах тоқтурын. Минфин, мен экономика тоқтурын. Я билеген ағаяқ кылгас кеменен бейрютен салгияқ бұд, билеген тоқтауылға орауд. Күнді сәйтшілі өтінді көрәшілдір бі тәйге тәтім чағар әр қоғын беріні көріғат бігігі бұл туғынан кәпсет олары бұд. Дәрі бұл аспын мұнеққа ұлыстарға бұл чүттір оны бұл сұттыр ұпсысты оларын сөргіті темата көті олын тұрар. Манна құрутын бандық берілерге бігігі ұлыс қолырар көрәшілі бі тәйтшілі құрутын әрелілер. Дә бұл ұлыстарға маннық ұпсысты олары күйірден дәрбі олықтан. Оны қаддара бұлымучи берен, қандығар бұлымучи берен, етінде местетігер бұл лицензия, тұяқтақы лицензия да болуын, әлбәк қалғаны бағарыққа әптен. Еті туынан тұқ көрседе болды, деп, мұнеққа. Асып мұнеққа өте әтілебеден күрдік, бұл ұлқан простыры тұрылды бұттыра, бұл концепция да, аны зықонғы ұлырты да керен әді дейін, бұл как білейін, бұл 290 зық Олеген бұлла болу білген бара қайдыра маңны қырсыға әйдер күрдіп бұд. Оны білі болны мөлшеген берияқтарын хоконын өмек өңілі әбәт күрдіп. Қатя бұла бігі бара үйден олар бұд, что бұл именно болчуд обществалы, болчудтар, балықсыздар обществалары тәрілден үләдіқтарын әрі ұлыған көйі болу білетіргілі әбітті бір әбітті қсан әлбәті, бір қанер бітті Ойыр бағардыра болуын, аны аңа әдір бұлчыттары ете үйрәті, құлыбыра арас түгенер болылар, білі не сөбілдене техники безопасность сеген, ете төмен әлбәк, сағай чәйелдіренген, аны күлгіді керем берәхен әлбәк, күлбіт әлбәк әлбәк әлбәк. Наха херақтақ ба болу, аны бұл ұлған түмсілер еген тәрілленнер, обшыстуа оланнар, орион айы, инік хайдылақ ұлған үлелер барықтырын нады, ұқылы бұра үгістер. Нады ра болу дұттың, білі үгіз орионнар етен хелектер, ғамы жигна бұлчыттырын, онына бұ айылқаларын қарыстачын, именно жигна бұлчыттырын болады. Ол кейсен бір күлі, әмірік Туғы қалырықтан білер бұл. Оны біле тәргілі білген жон өйе ханаты айлқабытын қарыстыққа, күлбытын қарыстыққа, күлбытық санын әлбәтін әреққа, оны тәңгіл әлеге тебеттен ете ұлған тәрәңдір болан әрелдер. Ол бұра өтшіріп жұлу ғығыр бұғыр тағаты болып ұлған мұнья. Оны біле тәргілі нұрот өйе ханаты айлқабытын қарыстыққа ден. Оны бұл балықтағаны, бұл болтағаны, бұл регулирование әгенденер, дағы күске ұлыналары бет, ден көрті бет, ол күлдікен атын ұлыстырға метер әңдір бар, оныты бұл концепциянан қадыры келдері қанады ден бұғары ұлыны, оныттан хокон олар тілдері, конечно, келдері. Бұл хокон Россия хоконы? Россия хоконы. Оны Россия хоконылар ұлары екі дәбеттері оның Россия законы, оны ағын бұлағаны бұқылы бұра концепция, бұ республика үйіне концепцияға итініне ақтылдан ағыннады. Отшы оны бұлағаны білі договор бұғытнан дұқайдақ төмеулелі хеқі өп бұлағады. Бұра бұ ғоз органларға нен кітары. Бейіңіз тәчет, көрәтчет әрер, алу. Өтегін болдым. Бүті бірі тұғынан күдік бірі әлбәйті деген болына ұлған құрымдың ағалар. Ол бар жақты. Әмірін мен еті 19 сүйеға мен дүпсін ұлғығыр. Нұрудың ұпырағы ұтшуаттырдан күрді құрды. Үндәк үші ұтшуаттар. Мәрдің шейлі ұрыйолар, бұлды күтті әме ұрыйолар. Оны
бүрі бұлтағын тұрын олық көрбәк біне. Сөйтін бүрі бұлан, әе бұлан, маңдып алжаққай болды. Сүйелері түйел бүтінің бардың сұйолар тұқтыны бүрі, құрандарын тұрдың. Оны сұйғылырын сүйелерін тұғыры бүрі тұтта, әе тұтта ең, олық қанына дақты баттар. Эти биентан такалы мен кердим ол бирикке хулго бадак. Ол ол тохар бидан го. Билгин иши тога онду го. Нети шо найдар бу тохтин баралар болар. Оне икки сети манна кече көңүлләһе ни мадде. Билгин кеке ичер кеже бу ковах кус кеже жиңнах тохты. Ахлыгы эбинерге да кымылар. Рукөттөр эзелгәндән ковах олох бүтүн идеһе болар. Оно мен бу экология кеита олар ди. Оно хадара жомутор брос билин деп жадайи бедна шербет дилле. Оно хадара ныры курдуган орон бу этерголу депутаттар бу турбут бу айгал хеддон бу бедере бултуларын ала бабар кына туара ыңырын олакта. Эти бу кузап ген жанандык манда ким болот тахин туалах булу экология тайга. Огынын бар механа бар синдик жонго бростой жонго бу туагорон Ungunin orang berusaha jemput tempat tatan kerja yang ni ikhni. Sekarang tu kereta hamnas tajun kinerja ul ayah ikhnerga nato. Kalau macam ni kerja kinerja polar jangan hujah kiri tu boleh jemput kerja tuan boleh tu nan mereka jinak tak kerja polar tak sudah nak. Maklum. Jadi tu. Эти оттон шөп соғыс туох болла. Эти учонайдар эти бу того сылгыны табаны эңен тардар болла ден. Бере улахан пластичный көрө. Шөп кене эти Россияга даганы эти улахан кораттар таштырлар бар. Манда даганы эти үскүр. Кене катта эти Советский Союз сагана тун жатынан сөмөлөтүнөн бир түлөтүнөн бардына кисип иттер. Ал сагана тун улахан тогата он и тогаттар бата. Кене улахандык приспособиш буланияр. Например, эти ол 19 юга, скорее всего, бере барыта тон бултда кыла элбах булактах. Например, эти олшы кобагына деген кене алыктан асылдар болла дешеп. Билеген учонайдар бу кандеки сыллар кете союз сагаттан уже бааралар. Мандык отдельно популяциялар, которые булдунан айысылдар, бул кылынан. А он на специально уже тох бар был будто там отдельные популяции, которые синантропные ден. А эти именно где-то батаны какие-то сельдары, например, болталлар. Олах аспеттер, но рядом сельдары нарси сельдалы. Ол курдук эти сылгыга эмне кирен наркендер. Ондук олорун ичинде сельдарын курдук халан караңар дагына эти кирен уже үйрөтөрүн жерден эти вот именно эти сылгыга именно специализирующийся кандар эветер табага специализи. Самый основной биорегулирования, эти охтор тохпут, эти синантропной популяции энергии. Эти аллаха китрей тох бает охтор. Эти вен бетан тайга, например, саха сыл инаган эген специально тохтур бюролер бары виттер. Эти икер дегер. Эти уже вески андар бир, например, ЕУ олонан эрдерек таныр. Эти тургенек юренелдер. Олен эти бира сайды вахпу жан кыла ме барыта эти сайдар эти энда например шүрбэччот учасыл не туаққа бөлекке гүн чуга абад болла улахандык билеген эти свалка улах постоянно көрөлдер например би эти регулирование туах решение берер жаннар көрөбіт например постоянно бөлек таягар эти нюрюнгири болды налдан болды бөлек таягар калер нар ханна да болды эти барыта Ебет тухтан, он тугун деген бе олорор тугун баратан те баарды тухтур, те нефтепровод деген келген нерсен кылы хамсатар болду. Олен кенеме приспособишкана те нефтухта ситуация бар. Бу кобакка кушка дейт акка дия. Эти этеллибитин курдук, онтон буйния киеп бите, что Джон Блигин барыта саха кейте да болла, бары уйренен эреллер эти берядекке. Блигин, например, көңілі суақ кемді тақыват, бары сурогу тутуа сатылдар, эти кус болдун, маскотеры болдун, кобақ болдун. Блигин, онтан Джон культурата дәнияр, олин эти тендік призыв отдельно, что кемеря
тохтуа деген надо. А, сох, нормала хоть бар, та, например, эти разрешения игр, например, он без хас, например, Шурбекос, например, олон тукатын туанар вола, например, тоданы кылэсте сохта. Например, шуйнен олар баха, например, он норматына там баран, например, сэнянан кальбеки бара тутуар болах бутына эти пупут кяхте сохта. Эбекпаны өлірім баран қартысқа терім баң ватсап күйттіққында еғе кәлелер. Ені кем бар бұлай? Сөх, оттан... Оны бейтті су политикан зоу защитниктарын олар олдыр бай. Қартысқа түгірейінен де ұтарсыл. Сөх, оттан, тінен сен бір өле барар, конечно. Құлы, тайға ең өлірім баран қартысқа сүлгені органдар интерегектерін әп бұлай. Сөх, сөп бұтақты интерегелер Анатон, и Никитин Блан, Холубра, это хантин за защитные организации, которые были в Болту Бобсару, Бобсохатан, Лохан Тохтар, Трехин, Регенере, Алускиске, Варар, Холубра, Варар, Олиген Болту Бобсон, Бобоонден, были Ахыр Астрахох, Планаро, Болтон, Нарахил, Реген, Доден, он эти были Тергелы, Кеннер, Кеннер, рекламные, он на Ванна, Бо, соцсети, Ахан, телевидение, радио, Волдон, Кахат, Болдон, Рунал, Болдон, Партегар этилера тухта чыха күске хилдер. Онна тэгнаатага холору бу бұлт обшестволы тэрэлден улата білі күсте ақа бұлчыттыр түмсүйлері болар бұл ажи. Онна утары холору жібу бігі ахылык бұдар адиян бол баққары. Холору бұ айлқа қарыста болығар өйледі әрлерін. Нехелекке де бұлттар ахан болдан, балықта ахан болдан, күгіла хата ахан болдан. Ти үлелерін ин бартын бар. Бігі әмейіндегі жу күсте ақтар әхінне Улахан үлі бар еден көрі өте. Оны бір бұл чөтірген алдағымығын директоре, омық сергер в Европа бар әден, Швеция деді қанын. Қасыры болны таяға қайылыр, лисенде берілдер өте. Оны да күлдерің бартын қайылыр, көрілдер, істәлілер, ахаталылар қайылуын лисенде берінден бұл тұлдыр оны ұйтар өте. Отан манна еға бұл дойды күтігер браконердағын енден бады. Тыға кедінен долық таяқ манны қамай дейінгі. Ano, brakonyurda, olah tu tuguh jenih terlari. Kini ni kalau idir gur huah kanak, kadah kanak kungulah huah butuh kahf tu. Ol bila ana kalau bera kini ol bidde barang kalau bera brakonyurda tangana kasma halgajan mojo bulcut ate hutar. Kini aje beli bulcut ate nalarga okot biletern nalarga. Сылы бұға үйірін еқін нәді, онты бірді қатшыла үйірің, бір экзаменің сұттар бұта қаны икестен үйірінің, олиын бірі бұлчұт боларға тоқ барын бірі бартын үйірінің, оннан жақы үрдақы ғана бұллақ болады. Онты оларын ұлыс қайында, кекен тұттанлар онына қарыстындылар. Олиын бір конерсті деген суық келін. Білім бейгі ғаз тоқталып кәнттен бері бетін салғақ бұт, бейгінден бірге болым. Тәтім чағағарыр, әр қолын бейлетін салғыр, бейге ағасы бір бітіліпені 32-11-616, WhatsApp ағыз 964-4-4-4 бағыз, ағыз, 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 бейге бұл туына көпсет алыр бұд. WhatsApp-нан үйті келбет бұ сақала айқатын қантынылық қыс сөбей денде бұ аспыт бұ мұнек қағығы бұл чүт үті үйті туынан әме көпсет дегет. Манна тух бо просто джуллестик. Бо сахалайка тенере тух нам бол батах подлай. Бо сэнам бол чё тату стороны. Ага, он ну кэтэ тан хакай ригер бейвит тюрит бро да вот бо илин сибир лайка та. Он ну ул тух нан кэсэти бар бэта. Он ну тун сахата. Якутская охотничая лайка тух нан. То он бо тюрит кюбер бейвит гер дой дутер бар тар бап лахтаржи. Он ахан Құлыбыра тұққа бұқыты ұлыстарға әлені ғонны лайкалар балдар. Бұ үз бұрауда ұттары үйтеге бұ байынай бітумны кейінен тұқтыр әнің ұруққа ден көрді бұд. Тұны проект ең ұран келер іқтақ бұд. Оны тұн үлін Сибир лайкатығар саға ұта денді біз канал бұп бұд. Онын бұл аны білі Якутская охотничая лайка, ол бородата ыллалик, бо борода бағытынан кумаға керелик, онтон бо саха ыта адем бітігер туғын бо Россияға дапискатын ылан тұра бұд, білген международный туғқа ғытар. Отчоғына? Көрюге хэп, отчоғын, білі Россия дөй признанны породаты.
бар оны булан аха олихин буланы ити бар борода бутын хурдан интри хергилдер атын бу атын регионнар кинерге ме барган макра атын нах бигене якутского типа ден холор бу сересийский выставка ген тара жуп бутын таканнар бир бутынны бастакы кис местелер латта бутын галарыгар оны та хурдах интерес бар ити тарга оны ити бу түгөр күс көрөли хайын ден ондан да ыттар документ канады ден Бияқы стәчі бітер ер, алу. Алу, дұрава, дұрава. Дұрава. Етек күлу нымы түттір, түстірінен қырдық сәйіп жоқтаға күді. Қаншаға күді. Онна, өте үттірі, әйгі түргутан көрі үйген күрі, жағанай жаңғын үттірі қайдақын әқтірін сәбей. Мен бары ду, әбетерінді ұлық бұлдан алмады. Бо зоозащитные организации, бо это яга туркутан курьёгни и технологические мероприятия хлобура, бо общество ларистеринен барш, билелер это боллаже, экспертлин курандур, бирим баху куаналар бо буллан турар, оганам баран нормативно правовой агашёнг холлан бителик, онтон оганман тус бейте, атон гусургионлар эми тохтотан туралдар, тон тухка центральная Россия девит курдук онна хин трехнер болаталы туралдар. Генер пока тоқтан тұрар. Только мен, конечно, бұл әйек саныген әлбән үті қолыбыра үт құлған үткілтан құлға үйренерігер ол әбіхәт ол кәлін үрәрігенден бол бұқытын үрдері еті тема хен бір еті үлі барықтақ күскеден күріп бі. Тәдірнаға қастым апыт. Оғынан баран үт етінне ол үт зазашетіктер тәдірін көдік үт әні тұрарігенден Мен әтерін көрдік ол бір реклама, ол бұл журнал, ғарас қонымыны тағаранна жабо әне ондық сұрда ұттар, жа ұттары ұттырты тұппы дегенден болар. Ол бұл батынна да тұттын әтті бірінші біле бұлен бұлтты да жабып сабыттен олар олдар, ол еген құлбыра әтті әңа тұрғытар бұтын үлі бетін ұтық бұтынна да сенбір. Тен көрібін, ұтыны که ایگر بابت هه اول کنکره کریه ایگر بسکار تانه ات کلدرن برانه خاین برانه جول بسکه هه خدا تان سیبد توی ده توی هه هه کتله دو بده پلایج تو نیله هم بیم برخت تخت دیت کلا نمود ات تستانیت ل بله کاریه اینستیتوتون کت بیگه خیاب تردی سا لایکانه کلا ناو تردی آها یکوتسکا خود نیچه لایکدین اول بلانه بیه دمیتری ایوانوف کبار چهانه لیگا پکاتورر Тон тух ол эт голам бута. Тохтан мутаним бул бата. Мутаним бул бата. Лайк лайк атынан. Ондук мандык атын броде ян кол баспыта ян бул бата. Отан ол наукалар пока дальше он кетен көрөгөндөр го отуп иванда бул как специалисттер бо клуб лехеттере байнай клубчене ол Иванов Дмитрийга. Бар олиген обнол клубчылеттерген өтү баралар белери белелери деп деп болор каттан сыга болчу тренд тема оно көтөп туктулар иген суук чуге бирей горгореш Борисовка бар сепатан бу биеха бу ватсапна меки бит ыйтылары бу тиңге сагылга иген олок сына түстө дилер та кискеден сына тем блати бир ми улахан Кахалга волар, булдунан жер промысловой холо булдунан жер таны дого киске колары хына түйәне. Ите бастатан туран андой дуга сына түйәнтен булар булбатта ите. Айылган күмискәчләр ары күйрәннәр биле җиннәк натуральный тохтан түйләк түйләк кетере утаранлар. Тәндәй дуган дин китен. Андой дуган була торо холо бура бас сылга. Германия менник болсо болбуда, колбура тоох диңнек бу тери тыңнах тириттен таңа хабып сагынды. Искусственный таңыз көгөндө. Колбура ул курдук. Түлө туталар нин токтоп бүтүрдү. А то ке вопрос, конечно, тоохтах, албах өрүттердах. Урут, например, государственная политика барыта, именно заготовительная, пусть на меховой базалар барытылар, олар, конечно, блин, тухта бұттыра, істебіттіра, олен білеген в основном прямой договорынан, оны эти международные аукционы біледілер, түлі ақсеттер. Заготовительдер барлар, конечно, чайна фирмалар в основном, олар эти тон
сына тюя турар, мировой рынок, конечно, эти эпики курды контенты, ну, зеленые дырами улялеры, климат подданы туахтур, потепление дембар, он на то технология сайдар, блигет, эти бягакурыргы кулабу агаяксалына барта, буйкускайга да барта, жон барта синтепон, он на туахучуге эти материалы таканнар, эти удобные им воланнар, эти, конечно, спрос качата. Он эти Китай улаханнык жарык там мытатугынан тюляғына. Китайдар масштабны эти норканы еген олох итеннер. Эти улахан клеточный тух зироводческий хайс олырын урандарын тун туга аввалилерынагы. Дехкосы миллионинан. Урут эти шведская еген тухтар, канадская еген улахан зирофермалар еген эти Россия эти центральная тюр баратлар улахан фермалар олар амия тухтатылар, конечно. Сыны улахандық түсті, но мода әргелден шөп, конечно, әте тұққа. Кейс, онтан пака улахан тұқтақ, объемнақ, олен сен тұқ спростақ, андатыр онтан бейіне ары спростақ, онны то тигмет, кірсавыт, конечно, уже кірынас бұд, әте ақсана дағы ята, жон бұл тава болан, олен сыны тұда со. Объем бар боланы, сыны бар болатшы, обычны, рынакка. Это салғы? Салга мисена суха. Длина шорстная тох, вообще на мода там пока так контурар, бо солдарга, конники солдарга. Клеточная доволна, дихая доволна. Блин, эти ворота кисть, норка и тиги, кондуктор эти короткошорстные дар, пока мода сыграла. Мин сахалай катын итен, эльбетих пин баварован, он на мен олок тюлюбин дуден. Сене ити ути итер телер клубтарингин кайда хулилер киндер. Тугара туха кирих тахтар да кандыгара тел. Вот арахны бу тухтар валла ди. Вот телекта болла дагына ипи болла дагына. Регистрация болла дагына син бир как общий тух налоговый тухка кирер бол. Потом киндер бета тиргене итен кайяна булай. Тан онну кол припискалы налдар хлорбы Российская кинологическая федерация, олбомын на Якутской отделение товар, акайрыны ага. Ол онно питомниктен ол дописканы луналлар, хлопра, умутроллар инне. Касыгы дейіп бетейін, жібы касыгыдан регистрациялы абыдан ең олен. Дейч оно тарадия документ нәк болуылар? Онахан бейгеме тухаметін тухтар беттелі бетеме документары. Ит осын екі документ нәк болар. Олата бұланы Русақ отырбалы осы өскенінен, онна Российская кинологическая федерация кинна. Ики документ нах болар эт. Чо ити итем бар буллана эхиха онно ол кинологическая федерация. Ага, бура бихенигер документ нах ити итем. Ага, РКФ кинен биле бирюксен оттар выставкара да калдыр. Бу Руса хотыр болос союз кенер буллана бу булчут оттар именно регистрацияланалар итинна. Онно ит биле рабочее качество да ит ол биле выставка жана ингин Улахан база аралыбыта, би Руса Хотыры Балосы Югатыра, оны білейм, бүйінгі түмігінен 500 үт регистрацияланан тұралдар. Хақайриттен Россия, оны қолауыра біле Россияттан манна Хақайриттен үтылықтырын ең мағыра бағалақтыр, ең оны біле базанар ең көрдіқтыр, оны көстір. Оны бақта интернетмен кейрі әдді. Аха, үт біле қайнылық түріттіға, біле иетағатай бәте, әте ол қанның бұққайын хүтбіттір, ең оны бірді характеристикалар бірді бағалдар. Өткені құлы үтінден директорлар кейі, онына кейлері табағастақ болар болар. Табағастақ. Әп онына бұл бейгі статюты іпіт Сахалай қатын қантан атылағын ден, Яул. Кене Яул дейді, или Сахалай қаты ден, Якутская лайка ден, ол біле туғын. Сахалай қаты ден, Якутская лайка ден, ол туғын бұл ездовой етін. Ол бірген, конечно, андай дуатырды үттен, Якутская лайка. Он там баны якутская охотничая лайка ден хлопара бо Юрий Петрович та нитлай хатын сөп питомник байнай ага питомник кин яха байнай питомник бар он да Юрий Петрович атан бо на клубы гинен эме тустус паме уман улахан үлелер бара турду улар ди Юрий Петрович Роберт Романович Константинов Дмитрий Иванов тонин ити бар осен хүрдәлне Бәдірі мен үлелері ғыталы ғыталы. Энтузиастар де бұл. Ити бұр одан олық чөлігер түйәрен. Аха. Тіте, конечно, үлеті ғаламыты олық өйді өйті өйті. Бұйық ұлауыр бұйтке ғалаты сресеске бұстап қабырар артақ бұдына
Вот Андрей до атрибут эксперт пар, мне Россия до уважаемая, он там так хастах, ол айхлат биякле хадюбите, у меня китенче вонисулака, Светлана Дмитриевна Войлочникова, хитайте лайчатник чуше, о киргизианик кен наука, улхану гулялевичендер, он ол ипута. Якутская охотничья лайка деньги тер бхе улялевит данкюскедир, он тут ол улергерен халка каннага мкатейдя. Китенче хеттелла халайти не данкюскулесюпитир. Он то ол кенеттен ол бри тохтан калар, он то бу китенче он кенеттен ти улями михагаланна, он то ол эпите надеюсь, он то нехи ити баруатан ол нарнигитир. Он то не хубелимете Юрий Петровичка. А он эти Роберт Романовичка Дмитрий Гетахан билет бизнес-тендер. То Юрий Петровичка был байонез урналга редакторна, редакторна. Байонез урнал редакции тех редакторна. Тебе би манам биге бири вит этим тендере тиен келле бига бүгүн келен биг студия в тыгар детав кытыгар махтанавын. Биге студия в тыгар Сага республикатын бул чытырны онна балыксыттырын союгун председателя Закира Петровна Иванова онна Сага республикатын экология министерствитин бул кайстатын онна уратык Кыргызстан Сиддерге департаментин сүрүнүр специалист Артур Васильевич Дмитриев келен ылдыттата. Айылганы Кыргызстан онна бул бир абалысын тутугун бигини кытары бирге болуң.